Amuwa'ya, annuwa'ya, tenne yannanni hananfe Maganu uyinke yanna geeshsha Mootichu Maganinke qaale ledo Maganu uyinonke afiinni, Sidaamu afiinni macciishshine Magano ayirrinse gonxeemmo gede techonni kayise Maganu fajjonna wolqa uyinke geeshsha hashsha hashsha afiinkenni Mooticha Iyesuus Kiristoosi qaale macciishshinenna tamaarre Maganonke ayirrinse gonxeemmo gede mixo nooena Maganu tenne kaa'le kae loosu aana hosiiseemmo gede wolqa aannoe gede anerano ki'neno yanna afidhine kayinni Maganu qaale macciishshitine heeshsho'ne giddo soorro daggeenna Mootichu heeshsho'ne giddo ayirraa gede qaalu giddonke loosaa gede baalisanni Maganu qaale tenne maassi'ranke gede huucci'neemmona balanxe huucci'no. Mooticha Maganu Annanke ayirrinyunna galatu ikkohe, oottonke afiinni oottonkeha Maganuyiha qaale macciishshinenna inte heeshshonke giddo hakku qaalu looseenna ate ayirrinse sa'neemmo gede Maganu Anna'ya Qullaawu Ayyaaninni aneno roduuwa'ya konne qaale macciishshitaareno kaa'lattonke gede huucci'ranni tenne yanna atera sayise eemmohe. Maganoho galatu iillo. Ayirrinyu Maganoho ikko. Techora nooe mixo techoonni kayinse Maganu fajjinke geeshsha Maganu qaale giddo baxxinohunni soqqamate qaale woyinim soqqamate looso yaanno matsaafi aaninni Amariyu afiinni Hawaariyaat Sira, Ingilizete afiinni Acts yinanni matsaafi giddo Qullaawu Ayyaani ninkera ikkaare borreesseere la'neemmo. Maganu qaali giddo Amaaru afiinni Hawaariyaatete yinanniri Yesuusi Yesuusi Kiristoosi soqqamaano ikkitino daafira soqqamaanote yineeti konni gedensaanni hasaambeemmori. Layinkita beetekiristaanete soqqantaari giddo hawaariyatetenni kayise Maganu qaali giddo nebiyaatete yinannirino hakkuri kayinni masaalaasinete yineeti Sidaamu afiinni tirrara dandiinanni. Sayikkita kayinni lallawaasine no. Lallawaasine yaa wongeela Maganu qaale lallabbaari wongeelaawete yinannireeti. Shoolkita kayinni allaalaasinenna massagaasine no. Tini allaalaasinenna massagaasine paasterine woynim maggaabine Amaaru afiinni woshshinannireeti. Shoolkita kayinni rosiisaasine no. Tini rosiisaasine kayinni astamaariyochi woynim teachers yine Maganu Ingilizinyu qaali woshshinannireeti. Hasaambeemmo woyite konni albaanni togo assine tirreenna mannu lowo geeshsha horonsi'rayi keeshshiyori nookki daafira duuchunku tirreemmo doogo babbaxxiteenna mannu afi'rara dandaannoti hedo hooggaakki gede beteley Maganu Maganu mine soqqammeemmo manni tirote duuchunkura duuchunku adhawo tironni tirate mokkora dancha ikkitino daafira baalisi tenne tiro በተለይ ane ledo sayinseemmo yannara tenneeti. ስለዚህ ሐዋርያተተ መጽሐፋ soqqamaasinete looso yineeti la'neemmo. Soqqamaasinete looso yinayi maxaafa borreessiyehu Luqaasiiti yinayi lallawaasinchooti. Kun lallawaasinchi Luqaasi lame maxaafaati borreessihu mittu Luqaasi lallawaasinchooti yinayi maxaafaati woynim Luqaasi wongeel yinayiho. Layinkiti kayinni isi ledo amadantinoti tini kayinni soqqamaasinete maxaafaati yinayiho. Soqqamaasinete soqqamaasinete looso yinayiho. ስለዚህ soqqamaasinete loosi Iyesuus Kiristoosi tenne uulla heera hee're soqqamasi gudihu gedensaanni ree kae hakkuyi gedensaanni albaanni coyi'rinoti isiti ikkitinoti Maganu gambooshshi woynim Yesuusi gambooshshi woynim beetekiristaane uurrise woynim loose hareemmo yiinorira hattee loossara Iyesuus Kiristoosi woshshiyori ledosi keeshshitino soqqamaasine Qullaawu Ayyaani giddonsa hee're loosiyo looso kulaa maxaafaati. ስለዚህ ቤተ ክርስቲያንete hakku waannu rumushsho ikkiho. Beetekiristaane albaanni በተለይ haaro gondoori giddo noo beetekiristaane albaa nookki daafira konne soqqamaasinete maxaafa xinxalline seekkine la'nummohu gedensaanni xa noo beetekiristaane hiitto ikkite hara hasiissa, maricho ammana hasiissa, hiitto assite loosa hasiissa, gashshootise malawa hasiissa, wongeelu woyinim beetekiristaaneti waanna. Waanna rosiissaati rosase maati taata seekkine afate mannuwiinni macciishshatenninni noo beetekiristaane addi addi loossa loosa galta galto xiinxallatenni albaanni konne soqqamaasinete maxaafa seekkine xiinxalla hasiissaa daafira roso'ya woynim ki'ne ledo sayiseemmota tenne yanna konni maxaafi aana hanafa hasiissaa daafiraati. Konni maxaafi aana hanafantino heeshsho, konni maxaafi aana hanafantino rosi, konni maxaafi aana hanafantino gashshootu gari Maganu qaali ledo wolu mannu assiraarira aleenni Maganu qaali labbaata ikkitino daafira tenne balanxe afa hasiissaa daafiraati. Konni daafira techo la'neemmoti umi miraafe umi fooliishsho gamba assineeti la'neemmo umi shooliso gamba assine tennera kayinni waanna tennera arrisse woynim toppike asse ki'nera kula hasi'reemmohu tini soqqamaasine wongeelalu giddo la'nanni woyite gamu woynim mitteenni shaqqado mannaati. Rosaho muddante Yesuusi roso nafa adha qarrantino mannaati. Uunosere loosa hooggeenna duuchurinni mishantino mannaati. Hakkunni aleenni sase diro Iyesuusi Kiristoosi ledo keeshshite isi rosiisannansa agelgilootesi adhitayi isono kaa'litayi insano fulte soqqantayi keeshshitinori Mootichu Yesuusi Kiristoosi amadami barra kayinni iso agurte xooqqinoreeti. Iso agurte xooqqinoreeti. Agure xooqqa calla di''ikkitino. Amande xa'minayinsa woyite mitu mitu halaaleho Maganu afoe, Maganu afoe konne mancho diafoommo yitara dandiitawo garinni Yesuusa maassitinoreeti, Yesuusa kaaddinoreeti. Kaaddinoreeti. Silezi konne manna wongeellaawe wongeellu giddono la'nanni wote Yesuusi Kiristoosi ki'ne ledo nafa mageeshsha keeshsheemmo mayiraati ammano ajjaa'ne yaanni ufanni keeshsheeyo mannaati. Kuni manni kayinni kawiichira soqqamate maxaafiwa heeshshonsanna agelgilootensa soqqanshonsa la'nanni woyite beroo manna di''ikkitino. Lowo geya kaajjiteeti leeltawo. Lowo geya Yesuusira ejjeetto ikkiteeti leeltiyo. Maati konne assinsahu? Konne manna soorrihu maati taata konni umi fooliishsho giddo la'neemmo. Konni umi fooliishsho giddo kiiro mittetenni sasete geeshsha ki'ne umi'nera nabbabbinayina mittetenni sasete geeshsha la'neemmo woyite Mootichu Iyesuusi Kiristoosi kaihu gedensaanni noowiinni insa gamba asse noowii gamba asse ofolle insa rosiisanni shoyilloo hashshanna shoyilloo barra ledonsa sayisino. Konni daafira umo asse insara kaajjishara dandiihu maati? Insa Mootichi Iyesuus Kiristoosi bero insa xooqa reyo ree hatte reyo qeele kaino Mooticha ikkinota illensa la'ino daafiraati. Angasi amaddino daafiraati. Albansaanni uurre rosiisinonsa daafiraati. Insa ledo shoyilloo barra sayisanna seekkite la'ayi keeshshitino daafiraati. Konni daafira umihu Mootichinsa kaino reyo qeele kainota ammantino daafira kaajjado manna ikkitara dandiitino. Iyesuus Kiristoosi reyotenni kainota ammantawo soqqamaasine, ammantawo beete kiristaane, ammantawo Maganu gambooshshi Yesuusira reyate, Yesuusira soqqamate, Yesuusira qarra qamasate waajjaha di''ikkino. Mayira? Mootichu Iyesuus Kiristoosi hakkoe baala qeele reyotenni kae albansaanni leelle layinkita Maganu gashshooti malawaaro shoyilloo barra seekke rosiisino soqqamaasine hakko rosinninna iso illete la''atenni kainohunni kaajjitinota hatti kaajjishshino ammano kainoha Iyesuusi reyotenni qeele kainota ikkinota ammana insara kaajjitinota ikkitino. Alamete aana kiirre tunqayikki mano ammano no, haymaanootu no. Mitu mitu kiirre anfoyekki manni harunsa haymaanootta no. Hakkurira kayinni harusaasine ikkitiyori balaxxe hakkoye haymaanoote mannaho lallabbiyori annuwate haymaanootete annuwaati yinayri ammanote annuwaati yinayri. Reyinokkihu dino. Reyinokkihu dino mittuno. Insa giddo kae kainohu dino. Baalisiti waamma mitoho marre gamba yine mannu mare iso hakkiicho magansi'ranna mitu yita kae reyinowanna madaarrewa anfikkinni madaarante baalisi gooffino. Madaraame gatinokkihu Mootichi Iyesuus Kiristoosi callaati. Konni daafira tenne afinohu isi soqqamaahu soqqamaano Mootichu reyotenni kaino Mootichaati. Ane soyinoehu. Reemmoro nafa ga'a isi gede ani ka''ate dandeemmo. Mikiniyaatumu albano insara reye kaeemmo yaanni kulinota insa ammanate geeshsha nafa di''iillitino. Amadami barra xooqqinohu hatti ammano giddonsa ba'eennaati. Teyo amadamiro taaga yiinke gede reyiro nafa ka'ara dandaannota ammana hoogasi isiwi xooqqino. Insara xaati e'ino kaihu gedensaanni kaino mooticha magansi'ra manni kaajjado. Magansi'neemmohu mootichu kainoho. Reyo qeele kainoho. Reyo yaa qarru baalisi mootichaati. Qarraho baalu mariwa mare mariwa mare mariwa mare bushiyo yiniro iillishaho mamiraati reyonniwaati. Reyonniwaati iillishaho. Reyo qeelino mootichi noosita afino manchi kayinni reyo lekkasi woroo noota afaho. Hakkuyi daafira sonkoyesire assate badhe gara didandawo. Qarru ayeno iilliro wongeelu kaino qarri iille amadiro masse iillishahu reyote. Mootichinkeno ree kaino daafira isi ree kae ninkera ka'neemmota leellishino daafira kaajjine wongeella sabbakate reyote kaino mootichi noonketa afa hasiissanno. Maati qece assanno? Tenne ammantino manni mootichaho lubbonsa uyitaeti hadhinohu diillete la'inori callu. Kuri umi soqqamaasanni gede illete la'inore angate amadde affinore Yohaannisi yaanno gede disammineeti ninke ki'nera borreessinoommohu yaafo. Amammande la'noommohaati. Illenke la'inoha, anganke amaddinoha, hakkoye anfoommo halaaleeti ki'nera borreessineemmohu yaanno. Hakko halaale nafa affinokkire insa borreessitinore ammante xaa geeshsha nafa reyitaari lowo manni no. Reyitaa woyite kayinni hexxo mudhinayire di''ikkitino. Mikiniyaatu Mootichu Yesuusi reyote kaino daafira insano ka'aata ammantino daafira konne harancho uullate noo heeshshonsa sayisse uyitara dandiitino. Mootichinke reyote kainoho. Macciishshe mannanke. Mootichu ninke harunsiisi'neemmohu reyote kainoho. Reyo qeelinoho. Reyo qeelino mootichi noosi manchi waajjaari dino. Konni daafira albaanni fulte shitino mannira nafa ki'ne shitinoeha Maganu kayisino yitaeti coyidhino taaga xooqqu manni. Jawaachishiyonsahu waannu quxure mittetenni shoolete sasete geeshsha la'neemmo garinni waannu insa kaajjishiyori Iyesuus Kiristoosi reyote kaino mooticha ikkino daafiraati. Ammanneemmohu ninke badaankeri wolu ammanonni badaankehu reyotenni kaino mooticha ammanneemmo daafiraati. Itophiyu giddo Protestaante Iyesuus Kiristoosi callu gatisawo yitaati kiirotenni haymaanootete la'nanni wote shiimate. Hattee aana ammanonsa uurrissinokkiri quxurete lowo mannaati. Quxurete lowo mannaati. Wole wole ammano giddo no. Amma'ninookki mannino lowo jawu no. Shiima manna nafa ikkinummoro, kiirote shiima manna nafa ikkinummoro, tenne baattora wongeela sabbakate Mootichu Iyesuus Kiristoosi reyote kainota ammannummoro, te baatto baala wongeellu iillishate hoolaankeri dino. Badhe qole goshooshaho manna waajjate. Waajja abbiho kayinni soyinonkehu Mootichu Iyesuusi reyotenni kaino Mooticha ikkinota wodaninkenni seekkine ammana hoogankeeti. Hoogankeeti. Heeshshonke giddo ani ammanoommohu, ane soyinohu Mootichu aye qarrano baala qeele qarru baalu ama ikkitinota, qarru baalu anna ikkinoha, qarru baala Mooticha ikkinoha reyotenni reyo qeele kaino. Galatu illosisira. Hakkuyeeti hakkuyiraati ninke ma ikkineemmohu, hakkuyiraati ninke soqqammeemmohu. Tenne soqqamaasine kaajjishiyonsahu waannu beroonni heeshshonsa soorriehu Mootichu Yesuusi reyotenni kae albansaa uurre albansaa uurre shoyilloo hashshanna shoyilloo barra wo'ma Maganu mangiste, Maganu gashshooti malawaaro seekke. Rosiisannansa illensa la'anna calla dikkino. Hakkoye kulaa hee'ree dagmo iimira gariho. Hakko mooticha lallabbaamanna ikkiteota sekkite ammantino daafira konne waajjitukkinni wongeela sabbakate dandiitinohu reyotenni waamma billaallise, haleluya, billaallise kaioha mooticha amma'nitawo daafiraati. Ko amma'nattoho mootichu reyote kaioho. Te maati qecassayo? Kisirira baala barangayo maati? Atehu amma'noottohu Yesuus Kiristoosa ikkiyoro reyote kaio mootichaati. Hakko kayinni soqqamaasinesi kaajjishe seekke kaajjisheenna soqqamaasinensa baala reyotenni heeshshonsa te baatto iimi heeshsho baalisiti sa'a geeshsha wongeelaho halaalaancho ikkite uurritino. Tenne calla dikkitino kaajjinshihosate reyote ka'ati calla dikkitino. Shiqqine layinkita la'neemmo woyite quxure kiiro 4tenni 5te geeshsha la'neemmo woyite mootichu Yesuus Kiristoos harate albaanni insara mitte hexxo kulinsa. Hakkicho martine nabbabbinanni woyite hexxo maati lawi mayinonsa? Hexxo mayino konni quchumi giddonni qullaawu ayyaana wo'mitinikkinni fultinoonte. Shiimu barri gedensaanni ani techo kuleemmo'nehu alba Maganu anni'yano ki'nera hexxo asse kuleohu qullaawu ayyaani aana'ne daa ki'ne aana daa shiimu barri gedensaanni wo'mitaa daafira hattee adhitinikkinni ko kataminni ko quchuminni fultinoonte yino uunonsa hexxooti layinkiti. Mootichu rosiisaa woyite tenne soqqamaasinete iso harunsuutirara baalaho maricho uunonsa? Silxaane uunonsa. Silxaane uunonsa. Xa kayinni hattee afidhino daafira calla yoo insara yiino daafira calla fulte wongeella lallabbara didandiita. Hasiisaansari wolirno. Hattino maati? Wolqate. Wolqa yaa mayyaate? Assinara hasiisaa coye assate wolqaati woynim assate dandooti. Silxaanete yineemmo woyite kayinni maati? Assate mabteeti. Yemaadireg silxaan, yemaadireg biqaati lame coyeeti. Xa xe'o'neri no. Ani seekke tamarsiisoommo'ne kuloommo'ne. Oommo'ne assitinara dandiitinayire baala silxaane ki'nera sayise oommo. Kayinni sayise oommo'nera assatara dandiitinayihu iiminni ani harummohu gedensaanni ane darga daannohu qullaawu ayyaani no. Ane bayicho daannohu qullaawu ayyaani. Hakkoye agarti seekkitine adha hasiissanne. Hakkoye seekkitine adhitinihu gedensaanni fultine lallabbinara dandiitinanni. Tini hexxo heeshshonsa aana wo'ma kuri mannu ma ikkitara dandiitu? Kaajjado ikkitaa gede assiyonsa. Qullaawu ayyaanu hexxo insara layinki fooliishsho aana wo'mitannaati la'neemmo. Hattee adhitu gedensaanniiti uyinonsata sokka mannaho iillisha hanaffinohu. Hakka geeshsha kayinni hatto assitayi dino. Bireensa wolqanniiti noohu. Wolqate widoonni kaajja dandiitinohu layinkiti qullaawu ayyaani hexxo heeshshonsa aana wo'mate. Xaano aana lalexxitayna foo kaajjille. Wona mootichinsa reyo qeele kaeota leellisho mereeronsa dayi. Shoyilloo barra lelo itayi. Ledo agayi. Rosiisannansa hashshano barrano isi ledo sayissino. Xaanaho maricho lexxitayi no. Xa qullaawa aana lexxitayi no. Mikinaatu mootichu Yesuus hariyo daafira. Qullaawu ayyaanu daa ki'nera woyyitaa'neeti yinonsa. Mayira? Mootichu insa ledo hose hashsha wole mine ha're galiro insa ledo hatte saatira dihee'ranno. Woynim mootichu ha're huuccatto huucci'ra woyite Yesuus Kiristoosi kowiicho insa Yesuus Kiristoosi ledo isi ledooti noohu. Isi koo'ooti noohu mayira? Bisunni ma ikkino daafira, bisuyi wossanamino daafira. Insarawa insawano koo'ono hee'rara didandawo. Qullaawu ayyaani dayi wote kayinni mittu mittunku heeshsho giddora easi heeshshonsa geeshsha baattote euma heedha geeshsha Iyesuusi Kiristoosinni macciishshoota rosiisanni wolqa aanni insa ledo hee'raata tenne hexxo aanansa. wo'ma insa jajjabba manna calla ikkikkinni wolqaataamo manna calla ikkikkinni ma ikkitiyore assiyonsa wolqaataamma calla ikkitukki waajjitaakkire assiyonsa. Waajjitaakkire calla dikkiyo, wolqaataamma assiyonsa. Wolqate yinanni wote koye gulbata dikkiyo. Asse yinoyinsare assitara dandiitaata maricho uyinonsa? Wolqa uyinonsa. Hattee assitaa gede assiyonsahu Qullaawu Ayyaanaati. Reyote ka'ansa ka'asinna hatti leellasi mittete, layinkiti kayinni Qullaawu Ayyaani hexxo insa aana leellate. Sayikkita kuleemmo'ne. Xaano sayikkite aana beteley kiiro honsetenni tonaamittete geeshsha hakko martine la'inanni woyite hatte taarike giddo maati la'neemmohu? Mootichu reyote kae Qullaawu Ayyaani hexxo calla aa ikkikkinni ma assiyonsa layinkita higaa mooticha ikkiyota afansaati. Mittu manchi soyinohu layinkita higaata afa hakkoye sonko looso rahe rahe loosate rahe rahe loosate wolqa ikkara dandaanno. Dayenno mootichaati. Uyino hadara angansa adhara ga'a dawo, eembarra dawo, ka'ii soodo dawo, tennensa diaffino. Diaffino. Indoo mayiteeti xa'mitiyohu iso? Mayite xa'mitiyo? Ishshi, maahoy Maganu mangiste seekkite rosiisittonkena, tini mangiste uulla dagge uurrisi'rattohu mamooteeti? Layinkita higattohu mamooteeti? Yite xa'mitanna la'neemmo. Di uulla mangiste ለእስራኤል መንግስትን የምትመልሰው መቼ ነው ያannota mitu mitu manni uulla mangiste Israa'el layinkita mangiste uurrisidha mamooteeti yiinoha lawaansa. No, hasaawu tenne hasaawu ati kulittonketi tini layinkita higge uullate aana mangistekki uurrisse gashshootekki uurrisseenna cubbu qeelamaahu yoottonke rosi baalu uullara dirreenna illete la'nayihu angate amandeemmohu mamooteeti? Dondeemmo ninkenaati tiyo. Kayi mayyiinsa? Hakku barra afate ki'nera difajjinoonni. Mikniyaatum hakko barra afate ki'nera difajjinoonni. Wole darga wongeellu aana Mootichu Yesuusi togoo xiyyaaqe xa'mineenna diki'nena kuni isi Magano anna'ya agurranna ani nafa diafoommo. Afoommori kayinni maati? Rahe dayemmota, mooraanchu gede dayemmota, rahe dayemmotaati afoommohu yaa. ስለዚህ mootichu layinkita higaata ammanansanna afa insa loosoho doddaa gede assiyonsa. Woleteemmero barra kuloommensaro kageeshsha keeshshaata affoommero ምናልባት hakkawaro doddu gede doda hooggara dandiitawo. Doda hooggara dandiitawo. Techooge hakkawaro doddu gede ga'a daanno, eembarra daanno, ka'ii soodo daanno, loosa gudummokki daanno yitanniiti doddayi keeshshitewo. Xaano Yesuusa daate hoola malaati dino. Malaatu baalu goofiyohu lamalaawo maarote diri giddooti. Isi uno. Hakkuyi kawa noo barra baala ga'ano ikko eembarrano ikko techo xa hashsheeranano mootichu daara dandaanno yannaati. Yannaati. Ma keeshshiishisiwe? Keeshshiishiyohu wongeela macciishshite gata hasiissaa manni noo daafiraati. Ninkerano yanna daa yanna tini yanna isi daa hooganna keeshsha Maganoho soqqamme ga'a Maganu angaanni shallimaatenke adhineemmota ninkera maricho uyitaata iddile utaa yannaati. Iddile utaa yannaati. Konni daafira kuri hawaariyaate Yesuus Kiristoos hari gede soqqamaasinesi hari gede layinkita higaa gede uurriteeti kultiyo Maganu soqqamaasine malaakte. Togo ikke daanno la'ini gede hari gede togo daanno. Ha'raa woyte hiitto ikke ha'rayi nooro illensa la'ayi no. Iimi fa'name Yesuusa haa'ri gede iimi fa'name Yesuusi wirri higanna hatto assitine la'inanna daanno. Daanno, daanno yaanno dowoli giddonsa no. Daanno, higanno, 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 higaa woyteno beroo gede shollineemmokki gede Beroo gede isi hasi abba hoogoomminsaro foog tini soqqamaasine baala billaallite ba'yo. Mitu biree loosira higgiyo. Biree loosira higgiyo. Mitte gani wongeelaa agelgilootete fulummo gedensaa agelgiloote baala masmaru baeenna Maganu mini agelgilote facci asse loosoho higa mokkoru. Hakkawaro mannu kageeshsha ditamaariyona silxaanete aana noo manni baalu ane gwaaddenyootaati. Konni daafira insara kuleemmo wote ko mereeronni Maganu ko mereeronni looso asse dancha darga middaba maddabboe. Hakkoye middaba adhe hakkawaro hakkoye atsaddaqisiisi'rammora faayya masira beeteeti. Hakkoye masira beeta marreemmo wote mittu halaqi ofolliyo sammi togo ikke. Ofolliyo ani ninke lameho marroommo. Lamunkuti hajo mittete agurroommoreeti looso hinga hee'noommo. Hawulukki asse koodii ko'e yee yita amo yita ati looso higatto ati looso digatto di ani. Ati looso dihigatto yeeta ani wone Maganu woshshiyoeta afoommo daafira loosun agelgilote ba'yo daafiraatilla higa hasi'roommohuna higa hasiissae mancho ikkoommokkita afoommo daafira Maganu albaa saiyota hakka woyite afummo. Facci asse agelgilote'yara higummo. Agelgilote'yaraati higoommo. Hawaariyaate Maganu Yesuusi Kiristoosi keeshshaa ta barra affoommero mitu facci assite agurte loosinsaraati hadhawo. Mitu facci assite agurte agelgiloote shaashshite soqqantawo. Konni daafira baalasi baalisira daanno barra baala cufe hooleyo daafira Magano galatullo baalisi ga'anna embarra daannota ammanne dondeemmo gedeeti assiyonkihu. Hawaariyaatenna doddayi noohu wolqa ikkiyonsahu ga'a daanno woyite adhe shiqqi yeemmo gumi'ya maati? Koee xinqisiisira hasiissaete baattote iima baalaho dibillaallitiyo. Baattote iima baalaho. Baalisi masimaru masimaruyi. Hakko marteyowaati heedhiyo gobbankeeti garenkeeti yite. Hakkooti reetiyo reetiyono wongeelaho yiteeti. Maara mootichu daannota ammantino daafira, ga'a daannota ammantino daafira, daanno wote waaga hooggaakki gede, waaga hooggaakki gede isiwinni adhitaata heddino daafira, loosse yee angansa worinoha konne ayirriyo looso loossukki daannokki gede olante hakkaa higge gooffino, hakkaa higge reetino. Silezi wolqa ikkiyonsahu sayikkihu mootichu Yesuusi layinkite gaa kuleemmo'ne roduuwa. Aye dargano heedhinoyiri Mootichu layinkita daanno. Teyo daara dandawo. Ga'a daara dandawo. Eemarra daara dandawo. Daanno dira daara dandawo. Daaggaata sa'aatesi fatsimo afeyono barra afeyo mittuno dino. Konni daafira Maganu uyinonke yineemmo looso, Maganu uyinonke yineemmo soqqanna soqqama ranke dondeemmo gede wolqa Iyesuus Kiristoos layinkita hige ninkera wolqa ikke layinkita hige waaga aannonketa ammana hasiissanno. Agelgilootete giddo agelgilote coommita'nera hasidhinanni? Kuleemmo'ne mitte maaxantinota ninkera soqqansho coommitara dandiitahu Mootichu Iyesuus Kiristoosi dayi barra waaga hakkichi isi angayi adhineemmo yine soqqammeemmo woyite callaho. Soqqanshonkera uullanni soqqammeemmo manni anganni sokkaanke beete kiristiyaanenni woyinim mannu angayi wole wole doogonni woxe ikkara dandaanno, ayirrinye ikkara dandaanno, su'ma ikkara dandaanno, mitoote maasso ikkara dandaanno. Kuriuu xinqisiinse adhinammora hendeemmo ikkiro ninke gedeehu mararsaa manni dino. Mitto halaale kulo'ne, Magano halaalunni soqqantinanni ikkiro mannu ki'ne dimaassi'ranno. Dimaassi'ranno. Mikinaatu Mootichano Yesuus Kiristoosin dimaassi'rinosiha hashshu yiinosihu ayino. Mannaho qaraartinoe gedee heedhine kuleemmo'ne. Halaaleho kulanni noommo'ne. Halaalaancho wongeella kullayi woyite kisamaahuno mannu. Cubbaaleecha cubbaaleessaho yitine coyi'ra yegiddi honibbaachchuwal. Halaalaancho halaalaanchoho yitine coyi'ra. Wongeelu yaannore soorritinikkenni kula. Kuni kuli baalu kayinni mannu baxaa'ne gede assaha ikkikkinni mannu maalaasinu giwaa'ne gedeeti ikkitina ብቸኛ ነው የምትሆኑት እውነትን የያዛችሁ እንደሆነ ልንገራችሁ። Hakko manchira kayinni hagiirru maati? Uulla hexxo agure Mootichu konni halaalira daanno barra waagasi wo'minoha mannu albaanni ayirrinyu adhaata hediro hashshu yaanni ha'ranno. Hashshu yaanni Mootichu hiikko barraati anga gannisihu? Mooraanchu ledo nafa hettissine isi reyona dimooraancho tirrenke yii, manna shiinoha tirrenke yii. Ninke konne togoo mooticharira soqqammeemmo ikkiro mannu baxille, mannu dukkisa, mannu dukkisa hasi'nanni halaale mayira soorrine? Mayira soorrineemmo halaale? Mayira halaalaancho wongeela dikulleemmo? Mannaho tenne halaale mayira seekkine dikulleemmo? Mayira donge hangaarreemmo soqqammeemmo yinoe manni? Mannu hasi'raare mayira hasaambeemmo? Mannaho Maganu hasi'raare mayira dikulleemmosi? Mannu hasi'raarinna Maganu mannaho hasi'raari baxxinoho. Mannaho woyyaahu hasi'raare ikkikkinni Maganu hakko manchira hasi'raareeti. Hakkoyeti kula hasiissanke. Hakkoyeti sabbaka hasiissanke. Mayira? Daanno barra Mootichu halaalu coo'noommorira, halaalu agalagalloommorira, halaalu dondoommorira maa waaga baataanke. Aannonke isi. Isi biite hexxineemmo. Hattee hexxitinanni wote tashshi wodani'ne yaanna Mootichaho soqqantinanni qarranna rakko baala mitore lawi'nekkinni sa'ine hadhina. Hawaariyaate tenne daafiraati. Daanno Mootichinke daanno soodo kayi ma assaho? Bashshonni masaalotenni kulinsanna rosiisinsa gede Maammaahaye maammaahaye kulinna rodiisinka gede uyinoyisiha seekke daddale seekke daddale tirfete ledo abbiyoha mootichikki hagiirri giddora ei yee usure woriyoha kayinni gobbara qole massi wi'linayenna raarrayawa fuli yee togoori iillaa'nekki gede hatti giddonsa qilililililil yitannaati dodantawo. ስለዚህ wolqa ikkeyonsahu ejjeetto ikkitaa gede waajjitaakkire ikkitaa gede assiyonsahu mittu Mootichu Iyesuusi higaati. Shoolkita kulo'ne martine nabbabbe xaano shoolkiti maati lawiyo'ne? Tonaalametenni tonaashoolete geeshsha la'inanni woyte hakkiino kayisine lemiina shooletenni lemiina leete geeshsha la'inanni woyte wolqa ikkiteyonsati huuccattote. Huuccattote. Kuri bexaam garramaani hakkiicho martine la'inanni woyte hawaariyaate alba la'neemmo woyte tini soqqamaasine Mootichu Yesuusi Kiristoosi nafa huuccatto huucci'ra woyte insa goxicho xiqqayi nooreeti. Isi fule huucci'ra woyte hoodesi marte nafa huucci'ra dandiitinokkireeti. Isi ledonsa hee'reenna. Ledonsa hee'reenna. Xa Mootichu baxxi woyte wona yuummori isi wolqa assidhe isi reyo qeeloota ammantu gedensaanni Isi Qullaawa Ayyaana aannonsata hexxonsa ammantuhu gedensaanni, isi layinkita higara egentuhu gedensaanni, alba isi soqqamasinna agelgilootesi gudate kaa'litiyosisi huuccatto ikkitinota affino daafira gulupha jammartino. Marichira? Huuccattote gulupha jammartino. Guluphitu woyite kayi mittu wodaninniiti gulaphitino. Mayira? Mitto wodana ikkitaa gede mitteenni rosiisiyonsa daafira. Mitte raaiye mitteenni hajuuja mitte adhitino daafira. Baxxitaari nookkihu mitteenni amasinni ledo yaakkiicho. Xibbenna lemoo ikkite hashshano barrano Qullaawu Ayyaani aanansa daa geeshsha ma assitayi keeshshitino? Huuccidhayi keeshshitino, huuccidhayi keeshshitino, huuccidhayi keeshshitino. Huuccatto kayi insara ma ikkitino? Wolqa ikkitino. Hatti huuccattote heeshsho heeshshonsa heeshsha geeshsha insa ayimma ikkiteeti gattino. Insa ayimma mayi? Huuccatto. Mikniyaatum huuccatto soqqamaa manchira wolqate. Huuccattote gobbaanni Maganu looso loonsara didandiinanni. Insa xa huuccidhanni noohu Yesuusi Iyesuusi daye uyinsa hexxo aanansa wo'mitaa gede, wolqa heedhansa gede, layinkita sodhaakki gede, layinkita ubbaakki gede, layinkita beroonsa uwa layinkita aanaho daggaakki gede. Hindaatu lame hige digiirama yaanno afoo Sidaamu. Datto yaanno hindaatu lame hige digiirama. Lame layinkita hindaatu giiramiro hakku hindaate giirantusiti woynim hindaatu giiramisi manchi qarra afi'rinoho yaate. Umita giiramara dandaanno. Manchu lame hige diuwanno. Manchu sase hige diuwanno. Diuwanno. Disoranno. ስለዚህ hindaatu lame layinkita giiramaansakki gede heeshshonsa iima wolqa daggaa gede gulupha jammartiyo. Gulupha hanafiyo. Wonoot guluphitinayi? Huuccatto yite yineenna xa mito mito woyite huuccattote dargaati yineenna sirbinayihu sirbaho ikkina huuccatto di-ikkitino. Mito woyite mittu manchi coyi'ranna koye sibsaba saba gamba yine ka'ne sibsaba gamba yiino manni qaale qaale fushshawo gede yegaara megleca woxxu yinayihu gede. Mittu manchi coyi'ranna baalisi cancinayi cancinayi iibbine baalisi hunkiine kubbiine giddonke maalanke hagiirsiinse seekkine ispoorte loonse Maganu ledo xaandummokki ta'neemmo. Kuni በጣም ትልቅ አደጋ ነው። Huuccatto yaa Maganu ledo hasaawate. Maganu ayetiro hanni la'e. Manchu ofolle no guluphe no Maganu ledo hasaawa woyte jawunna geerchu manchi albaanni marre hasaambayi woyte noonketa hiiqqamme hiitto ikkine hasaambeemmoro duuchanketa anfoommo. Maganu hakkuyi aleenniiti. Ninkera iddile eenna marre isi ledo albaa ofolle hasaambeemmo huuccattote. Ninke isira kulleemmo, isi ninkera qole coyi'raho. Mitteeno ikkinummoro hajo mitte assi'ne, wodana mitte assi'ne, Maganu albaanni hasaambeemmo hasaaba mitto assi'ne huucci'neemmo woyite Maganu dammo hatteera qolara yanna uyine qolle Magano macciishsha. Ninke calla coyi'neemmo dikkino. Hasaawu giddo nafa afinoe macciishshammayi hasaambirooti hasaawu eaho. Hatteera tini Sidaamaho kullayita dikkitino. Ofollinoyi darga coyi'rahu lamenna sase manchooti. Lamenna sase mancho koo baalu macciishshaeti keeshshaho. Maganu albaano marriro macciishshineemmo yannaati roore ikkiina isira albaa kulleemmori dino. Maganu afinokkiri isi marichi hee'reennaati kullayihu? Huuccatto hasi'rahu Maganu mayiraatiro affinoyi? Huuccattote yine isi albaanni marreenna albanke la''araati. Illoye qaaqqo alba la''ate mageeshshi geeshshaati goo'nayihu? Qalli yinayihu? Mootichu Yesuusi ko baxaa beetti hidhiyonke manna ikkinoommo daafira albansi albasiinni marre hasaambeemmota hasi'rino daafira ikkiina Maganu afinokkiri mitturino ninke kulleemmosiri dino. Hattoote yaano raartinoonte yaano. Maganu Maatewoosi Wongeelira martine la'inanni wote Maganu hasiisaa'nera alba balaxe afino daafira raartinoonte hafatine daga raartaahu gede yaano. Raartinoonte raarre dirrinsayi dikkino Maganu. Raarreenna mulla bindinqeenna dirraha dikkino. Dihayyaantayi Maganu albaanni. Maganu albaa marriro huucci'nanni. Isi wodananke alba afino daafira. Roore huuccattote yannara roore yanna sayisa hasiissankehu Magano umosi macciishshinanniiti. Mayyootto? Magano mayyootto? Ha, coyi'raa Maganooti ninke Magani. Kincho diiwe ikkiyo. Mishaa diiwe ikkiyo. Ninke Mootichu Yesuusi Kiristoosi giddo laeetiwe ayirrisaankehu. Albasii marreemmo wote ninke ayimma la'ne ikkikkinni Mootichu Yesuusi Kiristoosi manatsirenniitiwe la'aahu. Tenne anga alba ille'yara noo manatsire la'inanni, tini manatsire kawaa qolte ise qalamenniiti kowiicho laeemmoha leellishshaaehu. Maganu illera noohu Iyesuus Kiristoosaati togo asse wodhihu. Daafurokki la'ooti koo. La'ooti daafurokki. Cubbokki kiirtooti. Ate annikki la'aahu Yesuusinniiti. Duume ikkituro duume qalameeti leeltawo. Waajjo ikkituro waajjo qalameeti leeltawo. Iyesuusa koye wodhihu Iyesuusalla la'o ate aana. Ameen. Iyesuusalla la'o. Iyesuusa la'a hoogomra ani isi soqqamaasincho ikkamora didande. Fatsimo. Fatsimo. Hatti kayi nooe daafira albasiinni isira soqqamate xa wolqa nooe. Diane daafuro la'a. Anera kullayeri duuchuri hee'rara dandawo. Duuchuri. Addano ikkinohu, kaphono ikkinohu baalisi hee'rara dandawo. Anni'ya albaanni kayinni noohu Iyesuusaati anera. ስለዚህ huuccireemmo huuccatto macciishshae soqqameemmosi soqqama adhao ga'a kayinni lowo waaga kaffalaeta ammane soqqamayate heeshsho'ya hoommo. Ki'neno hatto ikkitine hee'ra hasiissanno. Kaajjillinke tenne giddoyiti fulaahu. ስለዚህ ሐዋርያት ማስተረ ጀመርቱ umonsa dandiite huuccidharaati ጀመርትዮ huuccidhaa lowo geeshsha Garamaanne ontita kuleemmo'nera huuccidhaa heedheenna Maganu meggelexensara haaro coye Maganu xawisannansaati la'neemmo. Ontitera la'inanni wote tonaa ontetenni lemiina sasete geeshsha la'inanni woyite tsalootete huuccidhaa heedheenna Maganu hedo aye aana daggu? Pheexiroosi aana. Pheexiroosi dimuddamaasincho callahona wodanisi giddo massagaasincho. Hawaariyaatete giddo Mootichu Yesuusi Kiristoosi rosiisaawarno xiyyaqe xa'maa woteno kaphono ikkito, sorono ikkito, halaalaanchono ikkito kae balaxe coyi'raahu isooti. Likki insara tenne soqqamaasinete baalaho. Maikkiyo murricha lawawo. Murrichaho yine kayinni worroha dikkiyo. Murricha lawawo. Hatte murrichimma hawaariyaateno adhitiyo, Iyesuusino adhiyo. Hatte murrichimmasinni Iyesuus Kiristoosi reyi barra Iyesuus Kiristoosi reyi barra manna konne co'o asse ledosi noore adhe ha'rino. Murrichu hunarano murrichu qolarano dandaanno. Xaano higihu gedensaanni indoon Pheexiroosi marteeti woshshae yino meento. Iyesuusi kai barra noore martine wondimmoochen roduuwa'ya Pheexiroosinna martine woshshe Pheexiroosino roduuwa baalasi woshshe yeennaati woshshitanna la'neemmo. ይገርመኛል። woshshe martine yeenna Pheexiroosiiti bal ምክንያቱም መጨረሻው ካይን mannu manni giddonni Yesuusa kaadihu Pheexiroosiiti xaano wannu Yesuusa hasi'ray noohu Pheexiroosiiti. Pheexiroosi yaa wodanasi laino daafira wodanasi laino daafira hasi'ranna amo rodoo'ya Pheexiroosi abbe'e insa martiyoro konni gedensaa ki'neeti murrootu diino meento garramaa coyi isooti. Waajjitinokkiri rey woteno uurrite no hakkiicho masqalu mule. Rey woteno hakkiicho uurrite no. Yesuusi ama ledo. Sayikki barrano marte Ayhudete siraate wonshitara waammasiwa martino hakkoye meento. Kayootana furinsaati. Insa kayinni te'ee alba seekke rosiisi'ray Maganu angay adhi hawaariyaate tonaalamenka tonaamittonka hassine insa abbe'eeti yiino. ምክንያቱም adhiyo aye anganniiti. Adhiyo Maganu anga ikkitino daafira. Albansaanni leelliyo daafira calla shumete anna dianfa. Mitu mitu beetekiristiyaanete afoo kawaano ka'aano kawaano ka'aan paastere geerraho albaanni milli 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 heme coye baala gamba asse meenna mee mannaati hawaariyaatinna wongeelaawiyaaninna mine xa xuratenya ikke beetekiristiyaanete woxe itayeeraho. Maakaato calla agayi. Heme shiqqi assayi woshshamiyokki manni. Beetekiristiyaaneno hattoore hasidhawo agelgayeno hattoo hasidhawo daafira kuri wodhite Maganu no yiinore xiibbe gudde fano ikkiteyo beetekiristiyaane me'enna me'e nooha lawiyo'ne. Yesuusi hattoo dogasira didandiino. Kuni meentu kayi halaalaancho loosu insara Maganu woriyonsahu noosa afiyo. Hawaariyaannetenna soqqamaasinete dargi kayinni hakkuri daafurte xooqqu mannireeti. Layinkita qole uurrisaansa afiyo daafira xa ejjeetto ikkite leeltawo koye. Harihu gedensaanni taaga xooqqure woshshantiyo daafira. Maganu mitte gawashshewota ayi tsetsetemmi kuleemmo'ne. Uurrisara dandaanno Maganu. Uweyo mannira, soqqamaa mannira, arrawonna afoonne fushshidhinoonte Maganu layinkita abbe uurrisansara dandaanno. Insano uurriseennaati la'neemmo. ስለዚህ huuccidha heedheenna hakkicho marre la'neemmo woyte konni albaanni mooticha Iyesuusi Kiristoosa hire hire woxe adhe Hakkuyi gedensaanni ree dargasi Maganu ayirrise uyinosiha soqqanshote darga agureho wombarera ofollaaha Maganu hasi'raata affino daafira hiitto assite hattee xe'o wonshitaaro Maganu qaalinni marte haaru gondoori giddo bashsho Mootichu Iyesuusi Kiristoosi insa rosiisaa woyite assahu gede Pheexiroosi shootti yee kae haaru gondoori giddo Yihudino bainohu alba xaanfoye gedeeti yaa. Iyesuusino reyinohu hiraminohu alba xaanfoye gedeeti. Haaru coyi ikkinohu dino. Ikkollana kayinni xaano woleri wo'ma hasiissahu alba xaanfoyerinna borreessinoyeri no. Mikiniyatum Yihudi dargasi agure hariro wolu dargasi adho yine borreessinoyina hakkoye borreessinoyi darga adhaha mereerinke fula hasiissahu. Xea dasiissaanke wo'mine massa hasiissa galagala hasiissaanke. Mikiniyatum tonaalamu yaa Ayihudete giddo noo ga're tonaalamete. Mittu mittunku Ayihudete hattee ga're wokkalteeti kowiicho noona hatti xe'aakki gedeeti. Tonaalayinkiha abba hasiissaanke yite. Hakkuyira hakko dargi wo'maa gede alba xaanfoye gede hakko dargi wo'ma noosina yinoye gede assine wonsha hasiissaanke yite assitanna la'neemmo. Mitu mitu manni ko darga tirayi woyite Hawaariyaate gana Qullaawa Ayyaana wo'mitinokki daafira maalu looso loosseeti Maatiyaasi yinanniha hawaariyatewa abbitawo yitawo. Kaphoho! Assitewore hanni seekkitine la'e. Maganu qaali aana uurreyokkiri mitturino dino. Albinni Buluy Kidaanetenni woyinim haa akkaale gondooru giddonniiti qaale ma assayino abbe coyi'rayi noohu macarrashu geessa. Hakkuyi daafira di konni daafira ko darga e'ara dandiitawu albi jammarte ምክንያቱም Yesuusi Kiristoosi farcaasine ikkaraati hakko dargira daanno daafira Yesuusi soqqama jammarihu kayise xaa geeshsha. Ledonke noori giddonni konne darga amada hasiissaha Magano anna'ya ati shoomi woynim ati buuri yite albaa Maganoho maricho massitu? Hixa massitu. Massite baddira dandiitawo. Ati mannu wodana afoottohu Maatiyaasihano ninke wodanasi dianfoommo, ko'ihano ninke wodanasi dianfoommo. Ati wodana afoottohu dooroottohu hiikkoyetiro kuneeti lamunku su'ma hixa tsaanfe abbinoommona fushshi. ስለዚህ insa ikkitukkinni hakko darga wonshehu Maganoho huuccattonsanni Magano wonshitino daafira Maatiyaasi doorame hakkiichira wo'manna dandiineemmo. Ontiti kowiicho qullaawu Maganu qaalinni massagantannaati la'neemmo. ይገርማቸዋል። Maganu qaali massagantanna assitaarira baalaho Maganu qaali mayyaanno yite loossannaati la'neemmo. Mitte coye kuleemmo'ne. Beete Kiristiyaanete manchu manfasaawi heeshsho lophiyo yinayihu di Beete Kiristiyaanete wo'me dodamannaati. Di darga baala dodanna, di giircho ikkino daafira, di paastercho ikkino daafira, di agalgaye ikkino daafira, di woxe aanno daafiraati. Seekke halaaluyi lophiyo manchi bandeemmoro kuleemmo'ne. Hiitto assine bandeemmoro kuleemmo'ne. Hakku wo'miyo manchi tenne hajora aye hajo ikkito, gashshootu hajo ikkito, galtete hajo ikkito, wongeelu hajo ikkito, heeshshote hajo ikkito, aye hajorano Maganu qaali tenne hajora mayyaanno yee isonoonni xa'me Maganu qaaliwa mare Pheexiroosi gede hakko qaali giddonni fushshe heeshshosi aana hosiise Magano ayirrisara dandaanno manchooti. Layinkita kuleemmo. Maganu mine lophiyo manchi Maganu qaalinna Maganu coyi eiosi yinanni manchi aye coyirano aye coyirano ajandu gobbate hajo ikkito, gashshootu hajo ikkito, wongeellu hajo ikkito, aye hajorano te hajora Maganu qaali mayyaanno yitaa xa'mo xa'me isinni isi Maganu qaali giddo haa're heeshshosi giddo hattee xa'mora millaashe qole Magano ayirrissaata malse qole Maganoho ayirrinye abbaa manchooti. Maganu manna manfasaawe heeshshonni woynim qullaawaame heeshshonni lossineemmo woyite hakkoye dirima iillisha hasiissanno. Umisii dande uurraa gede umisii dande Maganu qaali mayyaanno yee heeshshosirano galtesirano oososirano mangisteteno loosisi dargarano konne hajora Maganu mayyaanno qaalisi wongeellu giddo mayyaanno mayyaanno wongeelu konni giddo Hattee yee xa'me konni qaali giddoye fushshe hasiissaata halaalaancho malse abbe hattee heeshshosi aana woyinim hasiissaa ka'io hajo aana wore Magano ayirrisaa geeshsha soqqamme lossa hasiissa. Mannu aye woteno woronkeenni calla luxxi luxxi yaanni ninke soqqansho calla itayenna agaa gede assine worreemmo ikkiro halaalaancho agelgiloote dikkino. Kuri hawaariyaate kowiicho la'neemmori sase agana lawe, sase diro lawe tamaarsiisiyonsa Yesuusi. Xa'monsa dandiitino kune Iyesuusi soqqamaa gede assiteeti soqqantayi noo sasu diri giddo. Sasu diri giddo. Sajjoonna shoyilloo diro hee're xaa geeshsha wolu manniwii calla agelgiloote hasi'rayi mannu mine ganganayi haaro beetekiristaane fa'nantuwa baala albaanni mare ofollaari shoyilloonna ontaa diro beetekiristaanete giddo noori laanshaamu manni lowo mannaati noo. Hakko manna and soqqamaasine tikikkilete lossa hooggiyonsa daafira laanshaawe baeo mannaati. Mikinaatu Maganu qaale tikikkilete rosiisa beetekiristaane hiitteeti tine kulle. Halaalunni togo assite kulte manna lophaa gede assitaati hiitteeti. Mito mitowa koye hala'lado daguchote gede woroo nooha mittore chigginye fultaakki gede Woroo noo manni shigginye lophitaakki gede assitawo dagucho gede manna laanshaawisse hakko gabbarsiissa gabbarsiisse heedhaa manni soqqamaasinete yitaatino uminsara soqqantaare. Wolu wolu kaya soqqamaasine didaguchote gedeetena baarzaafete gedeete. Baarzaafe hanni seekkitine la'e. Ti'i te'ee dishitawo. Baalisi mitteenniti lophawo. Hanni kaassinoe baarzaafe martine la'e. Ti'i te'ee shitanna diaffinayi. Baalisi bukkee mittee lophawo. Hatto assineeti manna lossinayihu. Baalisi mitu marichira iillawo, mitu dagalete iillawo, mitu heellichote iillawo, mitu xarra dadhinayiwa iillawo, loosoho hasiisaarira baala lophite baarzaafe iillitaa gede manna hatto assine Maganu woshshiyonsa woshshattora, Maganu woshshiyonsa darga. Loosse Magano ayirrissaa gede lossa hasiissawo Maganu qaali. Iyesuusi hawaariyaate tenne lossi gede. Kuri soqqamaasine lossi gede. ስለዚህ kuriuu ejjeetto assiyonsari konne onte coyeeti. Umihu Mootichinsa Yesuusi Kiristoosi hanni mittee kulle reyote kaino mooticha ikkino daafira. Waammate giddo nookkita affino daafira, illensa la'ino daafira, angansa amammaddino daafira, ledosi ittino daafira ejjeetto ikkite uurritara dandiitino. Layinkitina uyinonsahu qullaawu ayyaani hexxo heeshshonsa aana wo'maseeti. Wongeelaho reyate kokkensa aate, qasamate, darramate, dadhamate, ayimmansa aate dandiitino hatte hexxo wo'mate. Sayikkita Mootichu Yesuusi Kiristoos ha'riyo widoo gataa ikkikkinni daanno mooticha ikkino daafira iso agadhitay daanno wote hagiirruy adhitara gumansa adhite albansa albasiinni marte maassantara wode geeta desta isi mootichu hagiirri giddora Mootichu hagiirrinna jili giddora ei yinayari giddo mitto ikkate mootichu daanno barra shollitaakki gede higaata afansa ejjeetto ikkitaa gede kaajjado ikkitaa gede assiyonsa. Shoolkita xalootete guluphansaati taaga guluphitaakkiri Isi huucci'raa wote insa huuccidhaakkiri xa huucci'rate daggino. Mikiniyatum xa aye aanaati dayinohu? Loosu uminsa aanaati dayinohu. Halaafinnete aye aana daggino? Insa aana dayi. Riyosi insara sayise ee hari. ስለዚህ huuccira noonsa daafira guluphitanna la'neemmo. Shoolki ontita kayinni wongeelunninna Maganu qaalinni massagantannaati la'neemmo. Massagantanna la'neemmo. Kuri ontunku assiyonsa insa ejjeetto ikkite sonkoera wonshitaare assiyonsa. Ajaggenaቸው። Magano galatu illosi. Hiittooti? Techo soqqamate tini insa ejjeetto assitu halaali ninke ejjeetto assara didandaanno? Anenna ate mootichi reyote kaino mootichaati. Reyo qeeltiyokki mootichaati. Reyo anenna atene qeeltara didandiitanno. Anenna ate mootichi qullaawa ayyaana aananke duneenna hashshano barrano isira soqqammammora wolqa ikkanke gede uyino daafiraati. Tenne saatera gonxayi saateraati ikki ane gedeehu jawu geerchu manchi te saatera ofolla hasiissaasini barra dodame gode ayyaanuno giddo fooliishshishaakkihu sonkoeta sokkatte iillishammo ge harisahu. Haleluya! Qullaawu ayyaani. Qullaawu ayyaani uyinonkehu wongeellu agelgiloote halaalaancho darga iillishate ikkiina dureessa assankera di''ikkino. Qachi'nera assitaari gede kawanna ka'a doddonge, manna donge, ille ximbii'line, donge kaphine manna buxinsara qullaawa ayyaana Maganu diuyino. Diassitino kuri. Mami abbinoete? Mannu soqqansho nafa Maganu qaali yaanno doogoy hadhaanso yaannokki doogoy hadhaa yee xa'maakki manni noo baatto waanna shoolenna sase diro seekke elaumoti Sidaamuyite. Xibbe diro mannu wongeellu konni ledo hee're umiha Zafixiirate maxaafi jammari layinkihu ayeti yineenna afaakki manni xibbunni honsawo ikkawo. Raarae calla hee'rawo, hagiidhae calla, cancae calla hee'rawo. Bero coyi'neeti teo ikka hoogguro, berooti mayira ikka hooggoye dixa'maa Maganu qaaleno mannano. Xaano so'rotella ha'rawo. Xaano so'rotella ha'rawo. Albira so'rotella ha'rawo. Halaalaanchu jammartiyo manni nafa xa sorote e'ae hadhayi noo baatto ikkooti yiniro hakkiichooti. Konne kapho fushshine hunate dandiineemmohu konni wongeelu qaalinniiti. Manna buxissaare, manna zaraffaare, assitaare ille'nenna anga'ne affino affina heedhine sammitinori Maganu xa'maa'neri soqqamaasine lowo mannaati heedhinoyo hatte baatto iima. Maganu yanna eennae seekke laeeti goommo. Sonkoenke sokka halaalaancho manna assitaata Maganu qaalinni lossanna soorra hasiissaanke. Tennera Maganu woshshewonkeri ninkeeti sammi yaa hasiissaakkiri soqqamaasine. Konni daafira tenne ontenku halaalinni heeshshonke giddo kaajjine ejjeetto ikkine Mootichu Iyesuus Kiristoosi uyinonketa mitto mittonko uyinonketa mixo mitto mittonko uyinonketa hajuuja wongeellu hajuuja woshshine wonshine. Kuri ejjeetto ikkitino soqqamaasinni gede ninkeno Mootichu anganni isi qixxeessinonkericho shillimaate adhineemmo gede Maganu assonke. Macciishshinoommoha qaale Maganu wodaninkera gatisa woronke. YouTube chaanaale nooe, hakko lowo timirteeti noohu, Dr. Tishoome Ayyeleetin e'iniro affinanni. Timirte viidiyo lowotino adhitine hatteenni rosse tamaarre, wolehono beekke rosiisse. Ani dafe daafure tamaarsiisota mayra saysine woleho agelgilootete soqqamate. Maganu qaale ikkiro afoo beeqqatella baalisera sayissine uyye. Hakkiicho dowulete milikkiti nooha subscribe yitine hakkoye kissinanni woyte mannu duuchu afaa gede ikkaa daafira hatteeno subscribe asse, mannahono beekke. Agelgilootenke Maganu maassiro, Mootichu fiqaade ikkiro ga'ano xaandeemmo tenne saatenni. Keerunni galle.